اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана 38-гӀа дарс ю. فصل في شروط الجمعة. ТӀаккха рузбан шарташ дуьйцуш, бехкамаш буьйцуш дакъа ду хӀара. Рузба ша нийса хиларан бехкамаш буьйцуш дакъа ду хӀара, делахь рузба ваджиб хилла тӀедужуш долу бехкамаш схьахьаха ду-кх. Уьш тӀехьа хьахор ду вай. ТӀаккха цул тӀаьхьа شروط الجمعة ستة, рузба ша нийса хиларан бехкамаш уьш ялх бехкам бу, церан хьалхара бехкам: أن تكون كلها في وقت الظهر, и дерриге рузба делкъа ламазан хенахь дожа дезаш ду. И бохург ду, масалан, вай дӀа а хӀиттина, Ӏуьйран хенахь, Ӏуьйранна вай рузба дича, вай рузба хир дац. Я, масалан, вай буьйсанна рузба дича, вай рузба хир дац. Рузба мацара ду, делкъа ламазан хан дӀа ма йолаеллехь, делкъа ламазан хан ара ялале, оцу юкъахь дожа дезаш ду дерриге рузба. Цул тӀаьхьа шозлагӀа шарт ду: وأن تقام في حطة البلد, тӀаккха адамаш даима Ӏаш, дехаш болчу махкахь, цу юьртахь хила дезаш ду иза. И бохург ду, шайн гӀишлош йолуш, шайн базарш йолуш, нах Ӏаш, бехаш йолу меттиг юй, цигахь хила дезаш ду рузба. ТӀаккха кхозлагӀа шарт ду: وأن تصلى جماعة, и рузбан ламаз жамаӀатехь дожа дезаш ду. Масалан, цхьамма ша цхьаъ дӀа а хӀоьттина, рузба дича, цуьнан рузба хир дац, хӀунда аьлча рузба, тӀаккха жамаӀатехь хила дезаш ду рузбан ламаз. Цул тӀаьхьа: وأن يكونوا 40, оцу рузбан ламазехь 40 стаг хила везаш ву, жамаӀат юй, цигахь 40 стаг хила везаш ву. ХӀинца и 40 стаган шарташ хьахадо-кх, и 40 стаг муха хила везаш ву хьахадо-кх. И 40 стаг муха хила везаш ву аьлча, أحرارا, маьрша хила безаш бу уьш, и бохург ду, лайш боцуш маьрша нах хила безаш бу уьш. ذكورا, боьрша нах хила безаш бу уьш. И бохург ду, зударий боцуш, зударий юкъара боху, зударий боцуш боьрша нах хила безаш бу уьш, بالغين, тӀаккха булугӀе кхаьчна, Делан амру шайна тӀехь лелаш хила безаш бу уьш. ТӀаккха بالغين аьлча, кху юкъара муьлш боху, бераш дуй, тӀаккха булугӀе кхаьчна доцуш долу бераш дуй, уьш юкъара доху. مستوطنين, тӀаккха шайн махкахь Ӏаш, бехаш болу, тӀаккха арабевлла мусафирш боцуш, некъахой боцуш хила безаш бу уьш, шайн цӀахь хила безаш бу-кх и нах. ТӀаккха хӀинца рузбанехь хила езаш йолу и жамаӀат юй, 40 стаг вуй церан хила везаш ву. Церан шарташ хьахий вай, уьш диъ шарт ду. Масалан, хӀокху диъ шартах муьлхха цхьа шарт вай юкъара даьккхича, масалан, оцу 40 стагана юкъахь цхьа лай нисвелча, я оцу 40 стагана юкъахь цхьа зуда нисъелча, я цхьа бер нисделча, я цхьа некъахо нисвелча, тӀаккха церан рузба хир дац ШафиӀи мазхӀабехь. ТӀаккха цундела рузбан ламазехь хӀара диъ шарт лардар ваджиб ду. Цул тӀаьхьа пхоьалгӀа шарт ду: وألا تسبقها ولا تقارنها جمعة. ТӀаккха аша деш долу рузбанал хьалха даьлла кхин рузба хила дезаш дац, я шу рузбанах хӀоттаделла кхин рузба хила дезаш дац. في تلك البلد, оцу шу шахьарахь, шу Ӏаш долчу юьртахь. И бохург ду, масалан, хьовсалаш хӀинца. Цхьана юьртахь ши маьждиг ду, тӀаккха нах бекъабелла-кх рузбан дийнахь шина маьждиг чу, бекъабелла хьашто йоцуш. Хьашто йоцуш бохург ду, цхьана маьждиг чу тарлуш, цхьана маьждиг чу тарлушехь, шина маьждиг чу нах бекъабелла. ТӀаккха церан рузба хьенан хир ду, хьалха дӀадихкина долуш долу маьждиг дуй, хьалха рузба дӀадихкина долуш долу маьждиг чохь болу нах буй, церан рузба хир ду, нагахь санна царна къеггина билггала шаьш хьалха дӀадихкиний хаахь. Амма шинне маьждигехь болчу нахана ца хаьа, шаьш шинаха, цу шина тобанаха хьалха дӀахьадихкина ца хаьа, тӀаккха шинне маьждигехь болу нахана тӀехь ду делкъа ламаз дар. Цул тӀаьхьа тӀаьххьара шарт ду: وأن يتقدمها خطبتان. Оцу рузбан ламазал а хьалха а ши хутбат хила дезаш ду. И бохург ду, ши хутба диний бен дийр дац рузбан ламаз боху. ТӀаккха цул тӀаьхьа хьадогӀуш керла дакъа ду: فصل في أركان الخطبتين, оцу рузбангахь деш долу шина хутбатана арканаш юьйцуш дакъа ду. أركان الخطبتين خمسة. Оцу рузбангахь деш долу шина хутбатана пхиъ рукн ю, царах хьалхарниг: حمد الله فيهما, оцу шина хутбатангахь тӀаккха АллахӀна хастам бар ду, ши гӀурба дӀадолош хенахь, АллахӀан хастам беш, АллахӀ хьаставеш дӀадоладар рукн ю. Цул тӀаьхьа والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха فيهما, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават дилар ду оцу шина хутбатангахь. Цул тӀаьхьа والوصية بالتقوى فيهما, оцу шинне хутбатангахьа, тӀаккха нахана весет дар ду АллахӀах кхерарца. ТӀаккха цул тӀаьхьа وقراءة آية من القرآن في إحداهما. Оцу шина хутбатангахьа, тӀаккха хьалхара хуьлийла иза, я шозлагӀниг хуьлийла иза, башхалла яц, шина хутбатангахьа муьлхха Къуръан аят дийшар ду, тӀаккха гӀолехь дерг хьалхара хутбатангахьа Къуръан аят дийшар ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа والدعاء للمؤمنين والمؤمنات في الآخرة. ТӀаккха ахирати аьлча, тӀаьххьара хутба дуй, шозлагӀа хутба дуй, цуьнгахьа доӀа дар ду бусулба болуш болу стегаршна, бусулба болуш болу зударшна, тӀаккха гечдар доьхуш, иштта кхидӀа. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.